Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatur rabi'atu wal isrun makalah kang kaping 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qoulillah taala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan lan Khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur iku ora dhewe grejet ambek wong wedok. Layar gopu tuh ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben liman isyarat berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya faktor hal itu. Wa nabiyan lan Nabi Yahya ya dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Iki latihan ngalim tafsir sangka lafaz mufradat, terus ada beberapa ahli tafsir dan saking ulama riyin iku nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat, jadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidina Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abdu, hakikate mung kawulane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran, kok nyebut Yahya napa? Sayyid. Padahal hakikate Yahya namung abdu kawulane. Lan iku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang, ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Nah, kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nanti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Terus berita artis yang kok digogeng ngono. Iku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi dia gak sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu gak terkalah. Kan jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Karena Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya aku digodha setan tapi tak taklono. Jadi wis Islam ning arepku. Jadi Islam wis nyerah napa? Nyerah. Ane setane kula bareng ngukuru, setane lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu. Nah lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Jadi sing darani sayyid, saya niki kula crita nyerana, jenengan kudu syukur ngaji kula kudu. Jadi di antara teori tafsir itu maknani mufradat, maknani mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kodaran Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling manggilane ya abdad dirham. Waya abdal mar'ah, oh. Lane Nabi nanti duka teng sahabat Kaisa abdud dinar, wa Kaisa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane du. Pemane kawulane nglamun, tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek, meneh kawulane khayal, tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih gerwong tak sedekah iki. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya bluakum ayukum ahsan. Wong tau ditugoni Nabi Muhammad ape-ape wong donya di masalah, cuma tau tugoni wong-wong iku yo tetep ana masalah aneh-aneh wae.
Pemenang penggemar, kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia nggak masalah, orang tahu ngaji yakin, orang tahu ngaji. Lalu tahu situ gori kekasih ya pangeran wae akeh. Mau terima situ gori balamu ibu. Masalah gue pakai tewo dunia. Wes akhirnya sampai Indonesia kami bermustafa tok. Jajal. Oh sumpah. Misalnya jaluk swarga yang lama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas? Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, oh. Ora ikhlas. Yo swarga ndek ra gelem. Imam Sholat yo swarga ndek. Angel, apa? Nyimpen wong iku. Kok neraka ora gelem, padahal pantes. Yo kok. Padahal pantes. Tapi yo tetep. Soalnya ngaji, ya wong jenenge. Kulo nu termasuk kagum ya kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini, ya baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi, baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional, sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya sendiri. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan nggak kitab tafsir apa? Nggak kitab apa? Tafsir. Tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok. Karena yang mengatakan Allah. Sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola. Mengelola hawa nafsu. Menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kau itu tuan tak budak. Budak setan. Budak nafsu. Budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Selesai wae kada terus. Antum sayyidun utawa iku, antum apa? Sadat utawa budak? Budak ya, apa-apa. Budak ora apa-apa budake napa? Nas. Jadi li annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalano hawa nafsu wa ala iblis iso ngalano napa iblis wa ala lisan iso ngalahno lisan lisan iku kalahno Kang dadi ora oleh ngekeki harapan lebih presiden iki ora oleh Kang wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan nek setuntas masalah ya akhirat iku dunya ya ora iso selesai mau dipimpin nabi ono munafik ono wong kafir mergo dunya iku digone napa gone napa masalah, biasa wae ana masalah. Selesai nona iso ora ora ben. Kok repot apa? Kok repot. Enggak ora urusan. Alal hawa yo dipimpin pantes-pantes e. Kulo ni pantes-pantes e mulang. Terus dadi oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangko ora dadi ro. Sangko rondo tapi terus ambisi teman-teman. Mari kecewa, mari doa. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu wala iblis lan ngalahno iblis wala lisane lan ngalahno lisan wala ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya napa? Hawan. Kok ndak gimana sih? Kita nak nurut hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak. Nah, ketika Allah yang pangeran saja pamaya amal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah tidak tahu. Itu mesti nafsu, tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin itu tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustafa. Orang gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem mulang, paham ya? Mulai kadang merasa kabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin.
Jadi tidak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau di sahabat itu sampai nyuwun sewu, pernah ada satu dialog sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hatman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah, fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah dia wilayah sekitar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon saya digiring dengan pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak syirik itu dosa sehingga bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Merkono ayat aro'aita manit takhudha ilaharu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing dadekno hawa nafsune sebagai pangeran? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing dadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Akan argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres ora ngelan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ona dan itu sah aro'aita manitaqilla ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aro'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing dadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji begolek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik hobi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang belotok. Loh, kalau nanti saat ini sering bujuk sepuluh bukan karena saya inon kubur, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya, karena tadi ini bukan urusan sok bijak benda. Kalau biasa jadi sepuluh anak kalau Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji tidak itu. Karena ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyon saya keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Medina, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, yang itu Mustafa, yang jenggot, ada tinggal jong. Kamu jeneng di situ, Budiono terus, Budianto Mustafa. Dia jenenge artis sih kau. Nama dulu milenial terus Gapes. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Medina. Setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyon jauh mengikuti tren, adalah cara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh tunggu di Medina. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adzituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhu.
Ya setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis Abdul Nafsi. Di sini buat Abdul Khodab apa? Abdul. Nah sebenarnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Akui kebaikan lawan, saling puji nggak apa. Jika pilpres ini nggak seru. Baru cukup di presiden nanya, wah ikut balgatan atau ibadah luar biasa. Orang wes fitnah gak jelas. Saat ini melok. Parah. Lho kula gak jenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampe. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi dulu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikilku sowan. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan Mbak Pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Diiling-ilingan aku jadi sopan. Nunggu ya sederajat. Kalau soal takdir aku yang mulai itu takdir. Aja nih soalnya dijajal aku yang ngaji gak apa. Maka wani. Nara wani tak somasi. Iblis mulang itu. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawak ning jaba omah. Saking kepinginnya tawar. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dia ambil sahabat ya orang yang biasa mulia. Jadi ini Nabi kemangan kalau budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga. Darah ini budak bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelmuti. Terus isune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkule bahasa Arab sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai sen to ora? Coba. Ini saya juban-juban ya coba. Kowe coba diundang bupati terus mangan kok klamuti dijumul. Isen enggak? Coba. Oh, isen kan. Yang riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isen enggak Mustafa isen GRT padahal. Darah ini kedungsangan kok ora tau. Itu bahkan perhitungan. Malah bawa barang diundang bupati mangan sedikit. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkah doa.